Ida hami maningkopi karejo na boru. Jadi, gabe ma jala horas. Nunga pe di hamu na malo nami, so, acara dua na tongtong, asa tau bulan tio, binahen hata, laho pangke di rumah. Asa baen damang ma tio-tio, las padom ma, dohot asa sude ma tongtong tolu ari horas. Jadi songon i ma di hita marga Silaban, di jabu ni Malundu hita, parpudi. Asa tabagi jamparan. Tubuan hami ma hulahula nami. Girsang. Sianibar. Madabu, Sianimas ma hamu. Tolu rombongan ma jo. Girsang, Madabu, Sianibar. Oh, molo boi masuk. Sianimas ma sude hulahula nami. Girsang, Madabu, Sianibar, Madabu, Manalu, dohot Siburian. Sianimas ma hamu angka tulang. Jadi songon i ma di hita, hulahula hasian, hulahula Girsang. Ro do jolo i raja na murtad na sopi. Asa ro na hita tu son, songon i ma dohot tubu nami. Semangat lagi hita, ro do hita. Rasa ro na hita para sidoli, songon i ma nang boru nami. Dohot bere nami. Asa rap saluhutna ma hita saluhutna. Baru, baru, baru. Acara haroro ni hita. Tu hita marga Madabu. Asa masuk hita sude. Songon i ma nang tu tulang nami. Songon i ma nang dongan tubu nami. Sinaga, saya sudah cukup. Na i marata na adong. Sinaga, saya sudah cukup. Asa rap masuk ma hita da. Tu hita marga Sinaga jauh-jauh sian hami marga Madabu. Tu hita sude. Mauliate. Songon i nang di hita marga Siburian, boru, bere, ibebere, asa ro ma hita di gokhon ni pargellengonta. Mauliate. Di hita marga Sinaga, hulahula Simanjuntak. Rap masuk ma hita, Amang, ro ma hamu. Di hita Manalu. Hulahula nami. Parsian Manalu. Asa ro hita, baen ia, ue. Sianibar. Manalu. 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 Siburian. Baru. Sian Simanjuntak, Sinaga, Sianimas ma hamu. Di hita marga Sianibar. Adong na ro jauh-jauh di pargellengonta marga Sianibar. Asa mangarade hita. Rap paulum ma hita sude, tio parungkil di baganna. Mauliate. Sada hita. Na malo nami. Asa huta-huta hami hulahula nami. Raja, horor ma sada, boru. Nunga ro, gora-gora satu boru. Ha? Asa rap ma hita saluhutna. Gabe horas. Girsang, girsang di jolo. Girsang di jolo. Ada, ada. Nangkaning ro hamu angka tulang. Jumolo ma Girsang. Baru Sianibar. Manalu. Manalu. Siburian. Baru sian Simanjuntak, Sinaga. Na malo nami. Baca manggodang baru rohana. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu raja ni amangborunami marga Sihombing. Santabi tulang, ate. Ate, asa tangkas sude na. Ate, santabi tulang. Memang anggo panjouon nami nangkin atoranna sude 100%. Alai sesuai terpatut sude muat be sude. Asa tangkas, santabi tulang. Olo. Tulang nami, Girsang, asa tangkas raja nami. Sianipar. So Sianipar. Baru Manalu. Na tolu on do masuk kan? Manalu ndang masuk dope. Ini na tolu dope masuk. Simanjuntak masuk, Sinaga. Oh, Sinaga. Opat, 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 opat. Berarti itulah. Hupasahat ma hata tu hamu siahaan. Jadi, songon i ma di hita na so pangalean boru, di hita tolu na marsiap, dos rohanta angka bapak. Masih beta ma rohanta. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu amangborunami, di gokhon dohot joujoumuna, ro do hami angka hulahulamuna saluhutna tu pogu ni alaman on, i ma di parsaurmatuaon ni namboru on. Angka amangboru, adong do nangkin diboan angka nantulangmuna, i ma songon eme na marlundu dohot parbue biru. Asa dohononnami ma antong, songon eme na marlundu, lundu ma antong baen panggabean, lundu ma nang parhorasan, lundu ma nang hasangapon dohot hagabeon. Na songon i nang sadohononnami songon hata na matua. Asa eme sitamba tua parlinggoman ni siborok. Debata ma antong silehon tua, sudena ma antong hamu na diparorot. Hei, songon i nang parbue biru nang dipasahat ni angka nantulangmuna nangkin. Dohononnami ma songon hata na matua, i ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma antong angka tondimuna, sai lujuluju ma nang angka dalan iba. Hei, na tutu. Atau pasahat hami ma tu Sianipar, Sianipar. Jadi sambani angka amangboru. Baru, baru, baru. Ala adong do diboan hami songon ulos panggabean, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sesuai di angka dos ni rohamuna di tonggo raja tolu. Jadi, hupasahat hami ma, parjolo tu lae nami ma, na dua nai hamu ma mangatur angka amangboru. Masuk ma tu Sia, jong, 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 jong. Sian Girsang. Ha? Masuk ma tu Amanta Sia. Masuk. Masuk ma tu arat ni arat ni natuatua, dos rohamuna manjalo. Ayo. Pas kamu, ayo. Tu Simbolon, Simbolon. Masuk. Oh, masuk lah. Nga be, amangboru? Nga, nga, tulang. Nga be, pinta. Olo, tulang. Pinta, ate. Olo, tulang. Nang na malo nami. Asa hupasahat hami jo ulos panggabean, i ma tu lae nami, nang tu bere nami, dohot boru nami, dohot iboto nami. Nang jo nang, nang jo mulai. Asa dohonon nami songon hata na matua. Ganjang ninna aek di sumur, ganjangan do aek di bondar. Sai ganjang ma, siganjang umur ma hamu angka pinompar ni namboru on, jala sitorop pinompar. Jadi na hupasahat hami ma muse tu Sianibar, Sianibar. Sianibar. Raja ni amangboru. Gabe, gabe. Sesuai kata-kata na mudari ima raja. Suru ma sian hami uas ima hulahula Parsian. Pardalanna songon on ma angka raja ni amangboru. Sada ma on tu boru nami. Sada ma on tu boru nami. Jadi sada nai hamu. Sada ma i tu borumuna. Sada ma i tu pahompumuna. Sada nai tu dia martaon. Dos rohamuna angka anak ni anak. Dos rohamuna. Nangkaning boru manjalo. Anak ni anak ma muse. Dos rohamuna. Ho manjalo ma sada. Jadi boha hamu angka boru i, dohot angka berengku. Sada nai mangarade. Adi sobe. Nah. Jadi, ho ma tu boru, boru Sianibar. Sada nai, sada nangkaning tu namboru Sianibar. Sada ma i tu tubu ni boru ni angka boru Sianibar. Sada tu tubu. I jolo ma hamuna, i pudi ma i jolo. I tonga-tonga, i tonga-tonga, pahompu. Pahompu i tonga-tonga, pahompu. I jolo ma hamuna. Pahompu ma, i jolo ma. Mama jolo sa. Jadi songon i ma angka raja nami. Lanjut. Jadi songon i ma angka raja ni amangboru. Ala ma pasahat hami ulos torop rambu, ima ulos ni badan. Ala ulos ni tondi, Tuhanta ma na pasahathon. Jadi songon i be ulos ni boru hami, ima ulos ni badan tu boru nami dohot bere nami. Anggiat ma tung nang asi Amanta Debata. Dohonon nami tu natua. Aturan kami na tu boru. Sepe sai ma jolma boru nami on, songon angka bere nami. Hei, Mas Uju. Tu Badau nama itu lah. Tu Badau. Badau. Bisa main sama Badau. Baik, Bapak. Jadi, mauliate ma raja ni amangboru. Asa rap be tu hami di amangboru Parsiap marga Badau. Sesuai dohot pargora, tolu ma raja ni amangboru. Gabe, gabe. Sada ma tu hela nami dohot boru nami. Gabe. Sada tu pahompu. Ima tutu. Na sada nai, ise ma amangboru? Dos ma roha, ate. Sada ma nangkaning tu amalona. Sada ma tu pahompu i. Ha? Sada nai tu ise ma, dos ma rohamuna. Tu anak manang tu boru, dos rohamuna. Tu boru. Batu gantung. Sada tulangna. Nah. Di jolo ma amalona, di jolo, di jolo. Amalona, di jolo, di jolo. Di jolo ma amalona, dohot parumaen. Baru i pudi ma silehonna. Sai manjalo hamu kadua. Hamu kadua, ison. Baru hamu na di tonga manjalo. I pudi, ison hamu muse. Ma, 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 ma. Ma, ma, ma. Songon panimpulina dohonon nami. Asa ipasahat ma i solat tu bale boru. Manang aha pe di hamu hasuhuton na hurang, Amanta Debata ma na manggohi. Ma tutu. Tompat dia musik. Sakit jo, sakit jo, amangboru. Alana ibuat hami do tulang nami sian huta, tulang Sinaga, atik adong sidohonon na, ba, maraso hami. Songon on ma jo tulang, santabi. Ala nunga dison do. Terus lanjut tu hamu ma jala jolo. Santabi di loloanta, apalagi na pomparan si Silau Raja. Molo sesuai dohot tonggo raja, tutu. Iya, iya. Tu si Tolu, Tolu, iya, tulang. Ada. Iya. Mama, godang na hubacu. Songon on ma tabaen sesuai dohot partingkian. Gabe, gabe. Ai ma tampuk marga Sangkalan, marga Suku, marga Pura, marga. Na partingkian jolo. Betul. Sian Simanjuntak nama muse Sinaga. Sinaga. Adong dope, adong dope. Oke. Parpudi pe nasida, parpudi. Parpudi pe nasida. Tu hulahula Simanjuntak. Molo mandari parpudi pe nasida, ndang muat jembatan nangkin. Sabar hita ate, hita do partingkian botari. Ison do naeng bapakku Parsitangkalan. Asa hot di batuna gomos di kancing-kancing, mandok hata na uli tu pargellengonta. Hupasahat tu ho, Bapak, dok songon i. Oh, puji Tuhan, denggan do ulaon mardalan, sonang suar di buan. Sian hami hulahula Simanjuntak, ima hulahula sian Bapak Spesial. Las rohanami, sesuai dohot kesepakatan. Tolu ma tutup sian hulahula. Gabe, tulang, gabe. Sada ma tu borunami dohot tu helanami. Olo. Sada ma tu laengku Ompung Tasya. Olo, olo, olo. Sada ma tu pahompunami. Gabe, gabe, gabe. Mauliate. Ison ma nasida, ison, ison. Ada Elia. Ompung Tasya. Hai, hai juga, hai juga, hai juga. Ompung Tasya, pahompu, baru Ompung Tasya. Si Tasya, ide si Tasya. Tarbaris ma hamu angka raja ni amangboru. Sai tor tapake tingki on. Dijalo ma sibatua na berjulu. Halo. Amang na malo nami. Angka pasangan panggabean parraso ma hami. Baik hamu. Mauliate ma di Tuhan, manggohi na uli hata na matua dohononnami, asa singkat ulaonta on, sitamba tua ma, tarlibohan denggan dohot mokmok. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai dipasahat ma, ampe ma di hata na uli, hata na denggan, uli hata ni Tuhan na taripar tu hamu. Hatanami sian marga Sinaga, ampe ma i di parsambubuanmuna, tuat tu abaramuna, abing di alinganmuna, jala hot ma i tongtong martonga ni jabu. Jadi mauliate ma di hamu, raja ni saluhutna hulahulanami. Di las ni rohamu mandapothon hami pargellengonmuna. Di untian ni angka nantulangnami nangkaning, di angka parbue pir. Asa songon hata ni na matua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tutu tondinami pargellengonmuna, lujuluju ma dalan ni panamotan. Las udut ni, diboan hamu do eme na marlundu. Anggiat ma tutu marhite tamiangmuna, Marlundu ma di hami parhagabeon, marlundu nang parhorasan. Tumpahon ni Amanta na martua Debata. Dohot sipalas ni rohanami, diboan hamu do ulos panggabean i, nunga las rohanami angka tulang manjangkon i. Anggiat ma tutu, sangap hira sian na dumaon on, manjou sian na tumotos. Pansamotan parsaulian di hami, di pudian ni inanami on. Di las ni rohamuna i angka rajanami, naeng ro ma hami nian. Na laho mandapothon hamu, raja ni hulahulanami saluhutna. Alai songon hata ni na matua i do angka tulang. Ndang sundat inna pulung, nang so sangkut jadi badia. Ndang sundat uhum, sibahenon ni tangannami, pargellengmuna so sadia. Alani i, di amang na malonami. Naeng ro ma hami laho mandapothon raja ni hulahulanami saluhutna. Baen gondang sombasomba i. dalan nami laho mandapothon hamu, disomba unum nami, marhite las ni roha nami dohot angka parjambaran, angka na uli na pinasahat nami. On dope haroro na boi tarpatupa hami pargellengonmu, martamiang ma antong hamu tu Amanta na martua Debata. Asa di pudian ni na maol, lobi jumagar sada on boi patupaon nami, maradophon hamu raja ni hulahula nami. Asa songon hata ni na matua pe sidokkon, asa bagot na marhalto manegatan di robean. Horas ma raja i hulahula nami saluhutna na manjalo, tu hipasna hami pargellengonmu singkap ni na mangalean. Sigotgoti hami raja ni hulahula. Wah, angka bapa nami, dos rohanta. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru. Gabe tulang. Hubereng hami do dos ni rohamuna angka amangboru. Ndang holan tangan marsomba hamu ro mandapothon hami angka raja ni hulahulamuna. Hubereng hami do balga ni rohamuna. Tong do marsomba huhut mardongan hepeng na laho mandapothon hami. Hubereng hamu do marbungabunga tangan nami. Anggiat ma songon na nidok ni na matua, niutur dangkadangka, angka ebengebeng. Anggiat ma tu joloan ni ari on angka di hamu raja ni amangboru nami, tamba ma antong angka pansarian di hamuna, gabe angka i ma tutu tulang. Joloan ni ari on, tu dos ni rohamuna angka na marhahaanggi, di saluhutna angka na marboru. Dao pasahat hamu do mual tio tu hami. Anggiat ma antong tio angka pansarianmuna tu joloan ni ari on. I ma tutu tulang. Angka juhut na marsaudara. Asa anggiat ma tutu angka gabe angka na niulamuna, sinur angka papahamuna tu joloan ni ari on. I ma tutu tulang. Asa dohonon nami songon hata ni na matua, asa tintin ma na tinopa, hodong las ni ruma. Nunga dipasahat hamu tu hami angka ringgit sitio soara, ba las ma roha nami, sai godang ma nang pinasuna. I ma tutu tulang. Didok i ma hami angka amangboru. Jadi so simpul i raja i ma. Oh, i do. Jadi songon i ma amang na malo nami. Asa tinahu aek tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio i, las padomu ma tu hasahatan. Sahat ma partingkian on tu hamu amang raja, hulahula nami Manalu Siburian. Marsoara hamu raja nami. Di hita marga Manalu na adong di loloan on, boru, bere dohot ibeberenta, masuk hita. Nang songon i di hita marga Siburian, boru, ibebere, ala nunga ro goragora ni hasuhuton, rade ma asa masuk hita. Mauliate. Tomu hamu hulahulanta. Amang na malo nami. Naeng ro ma hulahula nami Manalu dohot Siburian. Baen damang ma jo gondang tomutomu i. Ia boru nami, tomutomu hamu hulahulanta. Horas ma di raja i. Angka tulang dohot nantulang. hami haroro ni angka raja i. Asa hutangkasi jo haroro ni angka raja i. Hulahula nami Manalu. Hulahula nami Siburian. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di haroromuna, raja ni hulahula nami. Di siala marniang ni langka hamu laho mandapothon raja ni pargellengonmuna marga Sihombing. Hipas do hamu sahat di tonga pogu ni alaman nami on. Hami pe tongtong do hipas dipasahat, diadopi hamu. Molo holan hata mauliate pe na boi hupasahat hami sian bona hasuhuton, las ma rohamu angka raja nami. Sigotgoti hami partingkian on pe pasahat hami tu hamu raja ni hulahula nami. Mauliate ma angka raja ni amangboru. Gabe tulang. Di gokhon dohot joujoumuna, rade do hami hulahulamuna Manalu. Olo tulang. Jala mansai las do rohanami di naung borhat namboru nami on. Hubereng hami do balga ni rohamu. Alai di siala haroro nami angka raja ni amangboru. Olo tulang. Huboan hami do eme na olo marlundu. Sidohonon nami angka raja ni amangboru, marlundu ma di hamu tu joloan ni on siadongan. I ma tutu tulang. Di habisuhon nang pangkat nang hamoraon pe. I ma botosan hami do angka raja ni amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi barisbaris ni gaja do anihuthon ni raja. Songon dia di hata ni tonggo raja i do. Jala tolu do ulos on. Jadi na tolu ulos on. Hami mananggoari angka raja ni amangboru manang hamu. Mauliate raja ni amangboru. Bege ma ela, lae. Nggak jelas, nggak jelas sinung itu. Sada ma tu hamu. Sada ma tu marhahamaranggi. Sada ma tu berengku boruboru. Baen ma sidohonon nami. Katanya ada cewek pakai baju gaun putih, ya. Ba raja ni amangboru. Alai sidok. Bikin deg-degan itu orang. Sai las rohangku da amangboru, alai on ma tona da. Sian damang pe nang angka sian raja pe tona do on. Marujung be amangboru nami dohot namboru nami. Ala nga dibaen hamu be ompungmuna angka pardolok na timbo dohot angka namboruhon. Unang lupa hamu di tona. Molo sidohononku angka raja ni amangboru, hamu na marhahamaranggi marsogot, unang gabe adong na so ro mangadopi na tinggal di huta. Ingkon boi ma nian nang balasan i 3 taon. Boi pajumpang hamu sude pinompar ni namboru nami dohot angka pahompuna sude. I do sidohononku donganku. Jadi oke. Jala i ma jo eme na marlundu pasahat hami, pasahat ma jo tu dongan tubu Siburian. Sada ma annon sorpi. Jadi songon on do. Baru sada ma tu panggoaran. Uda hahang marga Manalu. Ate, sada ma sorpi tu pahompu. Tu pahompu ni halak i sian. Pasahat hamu ma sai, baru ma sada tu pahompu panggoaran. Baru pe ingat hamu ma tu hami muse. Di lae nami ma sada. Tu lae nami na marhahamaranggi ma sada. Baru tu boru sada. Antong gora ma sian nai. Gora ma angka amangboru. Ise ma sian nai? Lae nami. Ulang ho pe ho. Alai sada ma sorpi. Angka tulang. Sada sorpi. Olo, tu pahompumuna i. Alai bere ma tong manjalo. I do. Baru tu. Baru ingat pahompu. Ala ndang dohot pahompumuna i. Songon on do, raja ni Sihombing. Nah, songon i. Hela mononton. Olo. Sada ma tu helamu. Sada ma tu helamu. I do dohot tu bere nami. Sada ma tu anggi ni lae nami. Sada tu ibotona, i do kan? Songon i do. Oi, oi. Asa nang na bona tu dokter ni ibotona. Oke, lae. Songon i ma da. Masuk sada. Sada bere hamuna dohot bere. Aku udah punya istri aku. Mas parwalu muna. Akhirnya partoru do kana tulang muna. Yang bikin aneh kan dia bilang bahwa dia tadi malam pakai baju gaun putih katanya. Ya. Cepat, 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 cepat. Dah. Nga. Amang Partales na malo. Na nidok manongkon do paulahon do hamu botari. Hami naeng mambahen ulos tu helanami dohot tu anggina dohot hajobotonna. Asa gabe na di huta, gabe na di pangarantoan, situbuan anak, situbuan boru, dapot na luluan tu panandaan, baen gondangna. Jadi, boha di hita marga Siburian. Tarlumobi hita na dison na marhahamaranggi, dos ma rohanta. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di Debata, mauliate ma di punguanta di bagasan sadari on, i ma ulaon saur matua di parrohak ni ito nami on. Ro do hami marga Siburian mandapothon hamuna. Sok kali si Nunung, apa ngarang-ngarang cerita. Ito nami on. Alani i bikin takut aja, dibikin takut. Diboan hami do eme nang boras pir, alai molo hatana nangkin sada hata tu hami. Alai di tamba ni i ma itong raja, tolu ma sian hami marga Siburian. Jadi, Bapa, huhatahon ma na tolu i, gabe. Sada ma di boru nami dohot lae nami dohot tu pahompu nami, i ma di hamuna. Jadi na sada nai parsagoman ma on di hamu na martinodohon. Oh, maju songon i. Ise ma maju? Parsagoman ma di hamu anak ni, anak ni. Amalan nai. Atau Asal tahu tahu. Oh. Dulu di raja i ma. Nah, ini tertuju ma, tertuju ma. Sada nai. Di tarak ni angka lae nami on parsagoman ma di hamu di tarak ibotona. Di tarak ni angka ibotona parsagoman ma sude. Apa oyong bah? Hah? Di tarak ni angka lae nami, angka ibotona. Oh. Parsagoman ma di nasida tong. Masuk ke masyarakat. Baru saya masuk ke masyarakat. Oh. Sektor hatop-hatop. Terus sigok-sigok. Pasu-pasu ini terus hatop. Rasa apa itu, oi? Rasa apa? Enggak betul lah. Rasa apa itu? Baik, ho, awas hati do omak tua, apa mau omak tua? Baik, baik, baik. Jadi, marade hita? Nah? Jadi, ngape kan? Nga rade hita. Amang na malo nami, malo nami, dison jongjong do hami marga Siburian, laho mangumpehon ulos tu boru nami nang tu gelleng nami, marhitehon hamaloonmi na nijalo sian angka debata. Asa martamiang hami marhitehon ulos on, baen ma jo gondang na hombar tusi. Asa si ate, di hamu damang Manado ate. Molo tung songon i pe ulos na boi dipatupa hami dohot eme na marlundu dohot boras pir. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni badanmuna. Angka na hurang di hamu, Debata ma manggohi pasupasu. Maksudnya, oi. Asa kamu punya rasa tadi. Tu Amanta Debata, songon hata ni na martua na mandokkon. Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman di tingki na mokmok. Debata do tong na martua, sude ma. Ima tutu, Tulang. Asa sahat solu sahat tu bontean. Nunga sahat be ulaon ni saur matua, inang na taholongi on. Sahat ma hamu tu panggabean, jala sahat ma hamu tu panggabean. Ima tutu, Tulang. Asa dipaompohon hami, harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma tangga tu jabu. Hata pasupasu marhite tangiang ni hulahulamuna. Amponmuna martonga ni, martonga ni jabu. Ima tutu. Sidok i ma hami, dipasahat hami ma tu marga Manalu. Dia pe tutu laengku. Musibah apa itu, Dek? Musibah apa, Dek? Dek, oi, musibah apa itu? Rumejuk ma inna mandompakkon ruma gorga. Di pudian ni ibotongkon angka na so tubuan anak, na so tubuan boru. Coba dem aku, dem, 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 dem aku dari wayang. Ima tutu, Tulang. Ah, sabar joka, raja nami. Ah, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hamu, raja ni hulahula nami, Manalu dohot Siburian. Ah, di las ni rohamu na laho mandapothon hami pargellengonmuna. Nangkaning i tangkas do dibereng hami huntihuntian ni angka nantulang nami. Di angka parbue pir dohot eme na olo marlundu. Anggiat ma tutu marhite tangiangmu, marlundu ma di hami hagabeon, marlundu nang parhorasan, marlundu nang hamoraon. Oin sebenarnya orang mana, Oin? Tumpakon ni Amanta na martua Debata. Dohot boras pir, songon hata ni boras pir ma, asa pir ma pongki balubalu pansalongan. Pir ma tutu tondi nami, pargellengonmuna, lujuluju ma dalan. Las dipasahat hamu do nangkaning ulos panggabean angka tulang. Nga las be daging nami, las nang roha nami. Marhite tangiangmuna angka tulang, sahat ma pasupasu i saluhutna tu hami di pudian ni ina nami on. Alani i angka tulang, naeng ro ma nian hami na laho mandapothon hamu. Alai tulang, tung pe holan tang marsomba, sampulu jarijari pasampulu jari sipalu. Las ma roha ni raja i. Di siala ni amang na malo nami, naeng ro ma hami laho mandapothon raja ni hulahula nami, Manalu dohot Siburian. Baen ma jo gondang sombasomba. dison boru nami na mandapothon hamu raja ni hulahula nami. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimi. Songon hata ni na matua sidohononku tu raja i. Asa sintua do parhalado, durung-durung ma i tung marpelean. Horas ma raja i hulahula nami na manjalo. Tu hipasna hami raja ni pargellengonmu singkat. Jadi hamauliatehon nami do na nidokmuna i, hatamuna do na ditoru. Alai anggo bagenanmuna tung balga do tu hami. Alani di hamu marga Sihombing. Songon i angka pinompar ni inang nami. Asa hobo sitingko tanduk, parbutua mangalilu, parmata mangalualu. Di balian do tong manggagat, di huta do manggalugalu. Tangiang nami tu Amanta Debata. Tubuan anak ma antong hamu, tubuan boru. Molo anak do imana na boni tolu na baga simontononton, di tongatonga na baga siharongguan, di pudi na baga sipaindaon. I ma tangiang nami tu Amanta Debata. Songon panimpuli sian hami. Niiris ma timbao, dibaen ma tu sorean. Horas ma hamuna mangalean, hipas ma hami. Sibaen boti ma hami. Alani amang na malo, amang na sipul be hami be. Marga Melayu do Sibulian. Dibuat ma aek tio, dibaen ma tu paruhatan. Baen ma sitiotio, lam pardomu ma tu hasahatan. Molo tung adong dope di nasa horong ni hulahula nami. Oke, kuda, kuda kan. Biar si doi dilamar, si doi ya, si doi ya. Tapi si doi yang dilamar ya. Ini doi, ini doi, doi. Jadi molo so adong be, dijou hami ma. Kata ini punya bini tiga. Natuatua ni huta. STM. Raja huta. Raja na nidapot. Pemerintah setempat. Molo tu parhalado parpudi ma annon raja i. Marsuara hamu angka raja nami. Sahali masuk ma hamu. Natuatua ni huta, STM, natuatua hombar balok, raja huta, raja na nidapot, pemerintah setempat. Sahali masuk ma hamu angka raja nami. Songon i ma di hita natuatua ni sarekat on. STM Serat Gembira. Laos songon i natuatua ni Bulubulu CS. Rap masuk ma hita angka raja nami. Di hamuna parmusik nami. Parbage musik nami. Jadi pe na so di hamauliatehon hami di haroromu, hutangkasi ma jo ate, sada-sada amang raja. Natuatua ni huta nami, nunga dison hamu raja nami. Gabe jala horas. STM. Gabe ma raja nami. Natuatua hombar. Gabe jala horas. Na palimahon Sidrap Simanjulu, Sidrap Simanjulu, amang. Na marujung tusi Lumban Silintong Sidrap Lama, amang. Gabe jala horas. Lumban Silintong Sidrap Baru. Sidumpe Sianturi Sidrap Lama. Sidumpe Sianturi Sidrap Baru. Gabe jala horas. Songon i ma panggora nami sian paradaton na tuatua ni huta Bulu Duri CS. Mauliate. Raja huta. Oh, jadi i do nian alai ingkon gora-gora sian na tuatua paradaton do. Jadi las mangihut ma muse tu Parsimin. Parsimin. Na dison Parsimin Bolaang Ama. Alana na bodari marjampar do. Tolopi hamu Parsimin Bolaang Ama. Asa tu aha hita mangkatai na bodari marjampar do. Alusi hamu. Sandong deh, Bang. Lepas satu manuk i. I do adat do na taulahon. Gabe jala horas. I do, ingkon marsialusan do hita. Ai tonga ni mangajar na di jolo ni raja mangkatai. Baru ma muse. Mauliate. Nga dison hamu raja na nidapot. Gabe jala horas. Pemerintah setempat. Gabe ma. Jadi mauliate ma. Oh, molo parhalado parpudi pe ma. Ai do pasingkophon. Ini. Oh. I do. Oh, i do biasa so. I do. Olo. Nunga be. Jadi mauliate ma amang raja inang soripada di haroromu na laho mandulu hami raja ni hasuhuton bolon. Molo pe holan mauliate na boi tarpasahat hami di bagasan partingkian on. Las ma rohamu amang raja dohot inang soripada, sigotgoti hami partingkian on, hupasahat hami parjolo ma tu natuatua ni huta. Molo sian hami natuatua ni Bulu CS, natuatua Bulu CS, jadi sian hamu raja huta. Ate. Oh, sada ma natuatua Bulu CS. Oh, jadi sian hamu ma raja huta. Amang raja, alana tingki mardalan do. Jadi mauliate ma. Alana dos rohanami. Gabe jala horas. Parjolo ma ninna sian hami na matua Bulu Duri CS. Jala molo manimpuli hata on, rohana maningkopi sian hami natuatua hasuhuton, natuatua Bolaang Anak ma. Dos rohamu. Jadi mauliate ma di hamu na hasuhuton. Las hami pardongdong nami pada tingki on, ro hami mandapothon hamu dison. Gabe ma. Nga dos rohanami nangkaning natuatua Bolaang Amak on ma utusan sian sude ma do hata natuatua Bulu CS. Nga dos rohanami disi angka raja nami, raja ni hasuhuton. Mauliate ma di raja. Sama gabe sahat horas di hamuna. Songon on ma parrohanami di hamuna angka raja nami, raja ni hasuhuton. Ro hami mandapothon hamuna pada tingki on. Gabe. I ma di partuaon ni ompu boru pada tingki on. Angka raja ni hasuhuton, nang pola ganjang be dohonon nami. Parjolo ma jo hupaboa na parroha nami pada tingki on. Ro hami dison, raja ni hasuhuton. Huboan hami do songon dos ni rohanta i. Songon hita na sasialaman. Nga rade hami dison na pasahathon ni on. Songon i ma muse. Taringot tu ganti ni peti. Hami dison raja ni hasuhuton, songon nami tongan na tongan. Jadi tarsongon i ma do parroha nami, asing ma tong do tua na sipasahaton nami marhite hamu na sipasahaton ganup hami marsada-sada. Jadi songon i ma, jadi songon masih pada dia umur. Ia nggak dipasok. pasupasu i songon on ma molo tumpu. Songon pandok ni na matua, sahata saoloan ma hamu tu dolok tu toru. Ima tutu. Ima nidok na matua, mangangkat inarang tu ginjang, mangimpul ma tu dolok. Lapatanna sira ma hamu manjalo pasupasu. Marsogot, dung simpulna pe, asa sada rohamuna mangalualuhon i tu Amanta na martua Debata. Asa sidohononnami ma songon hata ni na matua. Asa horu tubu ma hadiara di partubuan ni huta. Parlinggoman ni dakdanak ma tong parlinggoman ni angka na matua. Di hamuna saluhutna saluhutna. Di pudian ni ompu boru. Di bagian pe hamu na so jadi marmara. Tung mulak ma i tu pangarantoanmuna. Tung na so jadi marmara. Asa di ruma i ma na i jolo na i marruma borga. Di hamuna tu jolo na i on, di hamuna tu boru. Sai di tubu na bisuk ma boru na pantas marroha. Ima tutu. Asa so ma na sahat tu bontean na Tigaras. Toho ma i panggulan di bulan. Di tu jolo ni on, dung simpul hapaborhon na tuatua tu parjolo parjolo. Sama ulirin bangun saat dari on, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Iya, tapi tidak ada. Martondok. Ia nasida. Marsibing, marsibing. Marsibing. Olo. Masih jadi hata kali. Terima. Olo. Jaloonmuna ma pasupasu sian Tuhanta. Asa singkop pahanmuna gabe na niulamuna. Horas ma angka pardaldalan, muba ma angka partinggalan. Ima tutu raja. Songon i ma angka pinomparna na so tuan anak, tuan anak. Na so tuan boru, tuan boru. Nang di angka parsikola pe sere pe parsikola. Ima tutu raja. Angka pangkat. Jadi ima tamiang nami sian pemerintah Desa Bulu Duri. Molo tung pendek pe hata nami, amang hasuhuton, alai partingkian. Antong songon manimpuli sian hami pemerintah setempat, dokkon hami ma songon hata ni na matua. Asa balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga gabe inanta on, ompu Bornok on. Sai gabe ma di hami saluhutna pinompar. Ima tutu. Ima hata sian pemerintah. Mauliate. Ise ma sian. Parjolo marhite raja tu amang sibereng na. Hami ro sian raja nami Ratok Marga Siahaan. Mauliate do tutu tu hamuna, tu Tuhan sian sadari on, tung songon on pe parroha nami sian raja nami Ratok Marga Siahaan, hami adat Pakpak sian tulang Sibunga. Sian dia umat nami, dia Tuhan, angka itu kurang kata-kata. Boi marsada ni roha, sebagai Tuhan ma di hamuna, angka tiur ni pikiran, sada pemasuki ma hamu. Ima tutu. Ima tutu. Ima tutu. Ima tutu. Ada pertanyaan apa? Raja Huta. Jadi mauliate ma apala di tingki on sahat ma tingki tu hami. Gabe ma, Amang Raja. Jadi tongtong do parjolo dohonon nami godang mauliate tu Tuhanta. Di siala asi dohot holong ni rohana. Mangalehon dope tingki di hita, tarlumobi di na marujung ngolu ni dainang on. Dilehon dope sada ni roha di hamu pinomparna. Tiur ulaon sahat tu sadari on. Jala tung songon i pe hata na boi pasahat hami sian songon i tingki on. Adong do dipatupa hami eme na marluntu. Eme sitamba tua. Sisada pangidoan tutu hami saluhutna. Pangisi Bulu Duri, suang songon i tong angka hulahula. Sai anggiat ma tutu martamba-tamba ma tua di hamu di pudian ni dainang na marujung tua. Sadana rohamuna tu Tuhan. Suang songon i pe adong hupatupa hami dison songon kenang-kenangan. Ulos na ganjang sitorop rambu. Sigaja bulung ma pinompar dainang on. Sitorop pinompar hamu, sigaja bulung hamu tu Tuhan. Jadi on ma taringot tu ulos na laho sipasahaton nami. Jadi tu pahompu panggoaran dainang on ma ampehon nami. Ampe songon i. Naung sude ma hamu rap hona ulos. Mauliate ma raja nami. Jadi songon i ma di hita, asa sali mardalan hita tutu jala pasahathon siboan-boanonta tu bona ni Rasulullah. Songon i ma tutu i amang raja inang soripada. Molo adong na laho sipasahatonmuna tu raja ni bona hasuhuton, paima so dihamauliatehon hami, las ihut ma hamu sian pudi. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi, paihut damang ma lombok dua. Manggohi tangiang nami. Gabe, raja nami. Hata ni umpasa ni ompunta sijolo-jolo tubu. Bian asa sitolop ma da. Semoga kedamaian bertemu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin. Di hamu pinompar ni Ompu Borno. Jangan lupa like, Bu. Like, subscribe, Bu. Torop rarana, torop anggina, torop nang boruna. Asa timbo ma dolok i toruna pagar sini. Nasa na hurang singkop di hamu, Debata ma na manggohi. Asa sahat tu solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, jala horas sahat, jala dipasupasu Tuhan. Songon i ma sian hami, mauliate, pinasahat tu hamu tingki. Jadi uli mauliate ma di amanta raja nang inanta soripada. Saluhutna ma hamu angka amang di STM, di raja natuatua, raja ni huta, raja na nidapot, nang saluhutna pemerintah setempat, di angka dos ni rohamu saluhutna, di angka dohot pangurupionmu di hami saluhutna, dohot di hata angka na uli, angka hata pasupasu na pinasahatmu, jala tarbalos nai angka amang inang, sandok holan Sian Tuhan i ma jalo hamu balosna. Na boi tarpasahat nami sian bona hasuhuton, holan hata mauliate do hupasahat hami tu amanta raja nang inanta soripada. Alani i di las ni roha nami naeng ro ma nian hami bona hasuhuton na laho mandapothon hamu raja ni amang soripada dohot inang soripada. Atur hamu ma jo barisanmu. Amang na malo nami. Naeng ro ma na laho mandapothon amanta raja dohot inanta soripada. Baen ma jo gondang somba-somba. Di las ni roha nami laho mandapothon hamu. Otik on ndang sihatahonon, godang ndang sipujion. Songon i ma jo, molo tung songon i pe pambahenan nami maradophon hamu amang raja dohot inang soripada, martangiang ma antong hamu tu Tuhan i. Asa lobi di ari na mangihut, lobi jumanggasan on, boi patupaon nami sambora hasuhuton maradophon hamu amanta raja dohot inanta soripada. Alai marpangidoan hami amang raja dohot inang soripada, unang jolo morot hamu sian ingananmu. Alana dison do hami dalanna laho mangampu angka na uli angka na denggan di pudian ni ina nami on. Jadi songon i ma. Jolo parjolo ma jo parsamparan i. Pasahat ma jo na marhungingi suait na godang tu natuatua ni huta. Dijalo, dijalo. Asa tapangke tingki da, nang botari. Pasahat suait na godang tu natuatua na marhua. Itu, pasahat. Las mangihut ma da. Olo. Tuson, tuson. Nga, bola nama. Marudung ma muse STM Lupaninena. Ia, dijalo. Lupaninena. Nian. Hadir. Baru mangihut muse Strak Gereja. Strak Gereja dijalo. Strak Gereja. Sahat. Baru Strak Pelen. Pelen, sahat. Iya. Terus? Baru Siboga Julu. Oh, nion do nion, sahat. Terus? Baru Lumban Silintong Strak Baru. Nian. Lumban Silintong. Baru, iya, Lumban Silintong Strak Lama. Iya, dijalo. Iya, dapat tentu. Iya, sahat. Terus, son. Sidumbe Sianturi Strak Baru. Iya. Strak Baru. Strak Lama. Iya. Strak Baru ini on do, ini on do. Ini on do. Adong dua halak pasukanna. Iya. Wah. Nah, terus, son. Ala sudu di ma muse, Bapak. Nah, sabe. Parsimin. Parsimin jo, Parsimin. Iya, Parsimin i dijalo. Parsimin jalo. Pasahat jambar ni Parsimin. Las uduti ma muse dohot Partambak. Nah, nion do be, aha do, pelecehan. Olo. Pasahat jo tu Parsimin. Sahat. Baru pasahat ma muse tu Partambak. Nah. Oh, nion, nion. Wah, sahat. Nion tu Partambak. Nah, terus son ma muse. Las uduti ma muse tu Raja Huta. Gabe jala horas. Raja Huta. Nah, jambaran, uduti ma muse na hombar tusi. Pete jo jolo sahat jo. Raja Huta. Nah, Raja Nani Dapot. Ihut jo. Olo. Oke, tu Raja Huta. Nion, on do Raja Huta. Iya. Oke, baru masuk tu Raja Nani Dapot. Iya, terus, son. Baru pemerintah setempat. Kepala desa. Iya, terus, son, pake tingki. Adong dope na hurang? Molo tung adong, alak ma hata muse suhut. Hana sala. Oh, Sialabane. Sialabane, boan. Sialabane. Pasahat. Nah, baru Pande Julu. Nah, baru parhobas ama ina sude. Panampun. Olo, panampun na dohot pangkallung, boi na sarupa i, pala i tampun ni anon. Olo, baru mengerti do ira. Nah, oke, gabe ma jala horas, na hera singkop be ulala, pasahat ma. Gabe. Jadi songon i do. I do le, i do. Lumayan ma le. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton, mauliate di hamu, di hamu. Songon i ma di hamu hasuhuton, amang raja nami. Kan songon tangan kosong hami ro mandapothon hami, mandapothon hami. Jala dibaen hami do, songon tangan nami marmangan-mangan. Asa dihujut ma dangka-dangka, tadi do ebe-ebe. Nang pola tangan marsomba hamu, dibaen hamu do hami mardongan ebe. Asa gabe mantong na niulam ni baliau. Gabe dang angka pansarianmuna di angka di pangarantoanmuna saluhutna. Asa dohonon nami songon hata ni natua-tua. Asa tu sangkar ma porek, tu lubang ma satua. Horas ma hamu mardalan, ma martiga-tiga. Di balian pe hamu na so marjadi marmara, di huta pe na so jadi marhula. Hei, moro-moro ma da tu pahalada ma, lumobi ma di hamuna. Ate joma. Mauliate ma di hamuna tutu nami, tutu ni huta. Na mangkaholongi hami tu saluhutna ulaon on. Tongtong do marhite di angka tamiangmuna i. Andorang so hita dope tongtong ro amang jolo huatur be ala na jadi baru pandua hita. Molo na mangampu, sai na pasapor. Ma, na di ampori. Iso, iso, hamu sangkap. Dos maroha. Baru termasuk lo, baru itu. Dos roha na mangampu. Halo. Masa tu angka hela ma jo. Mangampu hata ni angka amanta raja do hulahula sude. Sude. Do hata ni hulahulanta i do, hata ni hulahulanta. Raja huta satu pemerintah setempat. Mauliate ma di hamu sude hulahula nami dohot pemerintah daerah, sude ma bali na ro bali Botari on. Tangkas hami amang inang mandok mauliate sadia godang. Alani hamuliaonmu, hadaradiaonmu, rohamu, mangadopi ma parlaho ni natuatua nami on. Suang nai so, mauliate tu Tuhan. Jadi, hami na mangaramoti hami, asa boi hami tu bulan na dong so, tu hami, 40. Jadi, perasaan ini, kami sudah, ya, Tuhan, kita siang, mauliate. Jadi, manambori hata ni pamoruon nami. Jadi, mangkatai ma hita. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu amanta raja dohot inanta soripada paradaton Bulu Duri CS. Di apala tingki on ning singkop ma, i ma partuat ni dainang na huhaholongi hami on. Tung mansai las situtu rohanami marhite gogomuna amang dohot hamu inang. Suang songon i marhite tangiangmuna. Boi tarida huparsaulihon hami, i ma basa ni Tuhan, di na paujungkon natuatua on, i ma marhite tiur ni angka Tuhanta. Sada dalan basabasa do i, i ma na hupangkilalahon hami sian pomparan ni Ompu Bornok marhite tangiangmuna i. Siala ni i rajanami dohot angka amanta soripada dohot inanta soripada. Di hata pangampuon di naung singkop paradaton ni paujungkon natuatua nami on. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa jumadi 17 ma na tu jumadi 18. Di hata na uli marhite tangiangmuna amanta raja dohot inanta soripada, huampu hami ma i martonga ni jabu, i ma pomparan ni Ompu Bornok Sihombing. Mauliate. Simonang-monang ma. Pinta hamu ma, amang na tutur. Jadi songon i ma, di hamu na pangurusi nami. Ala na singkop nami di son, pasahaton nami roha ni sutan nami. Dohot hami saluhutna na marnatua-tua di son. Dohot raja huta saluhutna na pamarenta. Binoan ma i nami tiop, i nami masuk rumah tangga. Baen ma isi ni tios, pada butuh hasala. Jadi, songon i ma di suhut nami. Laos songon i ma di hita na sa-ST. Dohot hamu jo, salah serempak hita umur. Mauliate, mauliate, mauliate. Ya, ampun. Mauliate. Ompu Bornok on. Mauliate. Marnatampak hita no. Biasa. Nona, nona. Nah, amang nona, amang nona. Tio, tio, tio. Baen hamu jo jambar ni pande, parmusik. Parmusik. Asa, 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 amang. Adong dope, hombar jabu, hampir jabu ma. Oh, kali, kali. Ada, ada. Ada. Bila ada masalah, kamu tahu. Ada. Ada, ada, ada. Dia di TV. Mana macam? Ada, dia macam TV mana? Dia macam. Ada saja kita. Ada. Pentero kita. Jadi songon i do di hamuna bona ni hasuhuton. Na disarean hamu hami laho patorehon hasea ni ulaonmuna i ma di bagas sadari on. Ala dipatupa hami pe amang suhut nami, tung mansai jamot do hami laho mangulahonsa. Molo pe tung malo hami laho mangiring parjambaranmuna i maradophon angka hulahulamu, unang marsisarita hita amang, hasuhuton nami. I do be na pangantusion nami. Tangiangkon hamu ma antong hami angka pande suhut di hutanta on, asa anggiat tung boi, tung malo, tung gabe bagak bahenon nami laho patorehon angka parjambaranmuna di tingki-tingki na naeng ro. Molo pe tung songon on, mula dope amang, ulu bona sai dipatupa hami, asa adong sigatamuna dongan di jabu dohot noma ae lobina dohot parjambaranna, noma upa loja nami amang dison. Molo pe tung malo hami mambuat na laho di hami on, tamba na loja hami. Mauliate godang ma dohonon nami tu hamuna bona ni hasuhuton. Mauliate. Mauliate ma di hamu pande suhut nami. Mansai las roha nami mamereng hamu. Uli jala denggan do saluhutna di angka ulaonta i. Jala huboto hami do tu huboto hami na naeng ro songon i. Alai lam dipasupasu Tuhan ma hamuna na pagodang dua di angka ulaonta on. Nunga tung loja hamu na laho mambahen pagodang angka ulaonta on. Anggiat ma antong sai tung ganjang nang umurmuna. Boi tung adong pangkurangi nami maradophon hamu, sian hamu, sian bagasan rohamuna. Nunga godang singkirang nami bocor. Dison tutu na dipatupa hamu parjambaran tu hamuna. Dipasupasu Tuhan ma na pasahatonmuna. Dipasupasu ma hamu na manganhon i. Horas ma hami na pasahathon. Ditamba ni amang suhut nami, pande nami, las haroha hamu ma songon on. Nang pe di hami. Jadi molo tung songon i pe, na boi hata nami tu hamu, Tuhanta Debata na baen pasupasuna. Ma. Jadi ma, na. Nah, sampai tak? Ulang kita beliau. Oh, la, la. Oh, berjauh, la, la. Oh, la, la. Jadi, noma parjambaran tu jolo ni jabu nami on. Jolo ni jabu nami, Raja Huta i, ai dia mata i, Raja Huta. Jolo ni jabu. Dia Raja Huta. Hambirang ni jabu on. Nami na. Jambarmuna. Hambirang ni jabu on, non, non, non. Noma siamun ni jabu, siamun ni jabu. Siamun ni jabu on. Na jolo ni jabu nami. Jolo ni jabu nami on. Jolo ni jabu nami, Raja Huta, ia amanta i. Jadi, na so pasahat ma bonian tondi, so pasahat. Jadi, songon i ma molo na ma bonian tondi, pasahat ma sude, pasahat ma. Ala di na marbungai ulaon on i ma i na marujung ngolu, dai na masa pe na masih-singkop. Ia muna do di nami. Tandok. Na tung mansai loja hamu paone-one angka ulaonta on. I pe na masih-singkop na totol. Ia ala ni i hupasahat hami ma bonian tondi on tu hamu hamu na. Mauliate. Mauliate. Asa tuh, tuh, tuh. Jadi, santabi di parhadapon asa borhat tu hami mandapothon parmusik nami, beda dah. Beda dah, kita borhat kita. Halo. Kamu juga dari sana. Parsoding, parsoding. Jadi, sokot, naro, naro. Tio bol, pasahat. Mauliate ma di hamu, pande nami. Gabe, Amang, gabe. Marhite di angka ulaonta, songon saribu-ribu do hami bona ni hasuhuton di angka mangulahon partuaon ni dainang on. Tongtong do marhite di angka tangiangmuna i dohot di angka tiur ni angka soara ni angka uninguninganmuna i dipasupasu Tuhan. Alai lam martangiang ma hamu pande nami. Boan ma di pomparan ni natuatua na satubu angka sada ni roha. Ditambai angka ginjang ni uhum tu jolo, ginjang ni uhum tu angka ari na mangihut. Molo tung pe songon on dope na partiar nami mangkalashon di angka pambahenanmuna di angka na uli, sai anggiat ma martamba-tamba las ni roha di hami bona ni hasuhuton. Nang hamu pe pande nami, sai anggiat ma jumut-jumut di angka ulaon sisongon-songon on na laho dapotonmuna. Nang angka ulaonmuna pe sai dipasupasu Tuhan on. Songon i ma sahat ni hata nami, jalo damang nami, dapat jalo damang. Mauliate ma raja nami, dison dijalo hami do i ma napuran, mauliate napuran sirara urut, demban ma nian na nianduk ni inanta soripada sisolom-soloman, anggi amanta raja. Marangkup do ringgit na marmata na tinopa ni pamarentanta, na soloman ni dakdanak dohot sipalas roha na matua. Raja nami, adong do hata ni matua na mandokkon, asa borhat ma parbabo, toho ma na pinopi robean. Horas ma hami pandemuna na manjalo, tung kipasna ma hamu bona suhut na mangalean. Nang pe raja nami, mula sian na mangingkon hita sahat ro di mangampu di bagas partingkian on. Tiur jala bagak do ari sadari on. Nuaeng pe dohonon nami ma hata na matua. Asa balga ma tiang ni ruma, balga do tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni dainang nang saur matua, sai ganjang ma umur. Nuaeng pe mereng partingkian ma hita raja nami, dohononku ma songon hata na matua. Asa aek na marjulat-julat ma marjulat-julat sian batu, julat-julat ni binahen tu bagas tabu-tabu. Hata pasu angka na pinasahat ni raja ni dongan tubumuna, raja hula-hula saluhutna nang angka raja na tua-tua, raja bisu saluhutna. Amponmuna ma i hot martonga ni jabu. Antong patupaon nami ma gondang sipido gondang i, borhat ma husahat asa bungka hamu tali-talimuna i andorang so sahat tu pangula ni huria. Songon i ma. Tabuka ma jo sampat-sampat da sude, tabuka, tabuka. Ya, tabuka ma jo. Tabuka, tabuka sude. Langsung masuk itu. Buka, buka. Dohot ulos, dohot ulos i dibuka, dohot ulos. Dohot tali-tali, detar-detar i dibuka sude, detar-detar. Dohot ulos, ulos dibuka sude. Ulos i dibuka. Sampe-sampe i dibuka, sampe-sampe sude. Jadi dison hita sude marpungu, unang adong manortor, no? Molo marpungu musu unang manortor. Marsiadopan tu hita sude. Tadophon pandita, pande musita. Ama, ama. Jadi dos ma roha. Jadi songon i ma dos ni roha hamu. Luju ma sahut ni na tuatua. Alana adong dison anak siangkangan. I do na gabe ama di hamu saluhutna. Di angka na martinodohon. Ndang huboto na sala na tusi. Ingkon siangkangan, anak siangkangan do mambuat sahut on. Beanes do hata. Dibuat ma sahut on. Putus ya. Nah, jadi, asik kok be, sama-sama ke perhana do. Adong dope, ndang adong dope suara muna kan? Usaha ma, gambara Tuhan. Unang binatang sini do. Mula nunga tapasahat tu gambara Tuhan. Betul tulus ma rohanta. Bersama Tuhan tu gambara Tuhan. Sama-sama. Asa tabiga bona sumpa, asa itutu do sabong na batang na ulang. Jadi, ndang adong be suda tukang pamasuk penyamang nangge. Jadi, jumolo marende ma hita, Sabuku Ende 334. Asa jolma ingkon mate, ingkon mago sibuti. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Daging on do gabe bangke jala ingkon do na bangke. Asa sogot bangkeki tu hasangaponna. Kita bersatu dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, kami bersyukur Tuhan buat kebaikan-Mu, di mana sampai malam hari ini Tuhan Yesus, Engkau masih memberkati kehidupan kami Tuhan. Ini semua bukan karena perbuatan kami, tapi karena anugerah Tuhan yang sungguh besar bagi kami. Hari ini Tuhan Yesus, telah selesai Tuhan acara demi acara, adat demi adat Tuhan Yesus telah selesai dilakukan untuk orang tua kami yang kami cintai ini Tuhan Yesus. Saatnya Tuhan kami akan menghantarkannya Tuhan Yesus untuk pengebumian Bapa yang baik. Kami serahkan kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Terlebih Tuhan Yesus, keluarga di tempat ini Tuhan, kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Engkau Tuhan yang selalu ada menyertai mereka Tuhan. Semuanya Tuhan Yesus, tak terkecuali Tuhan. kami serahkan ke dalam tangan Tuhan. Engkau Tuhan yang selalu memberkati, menyertai setiap langkah kami saatnya kami menghantarkan orang tua kami ini, Tuhan. Terpujilah Engkau, Tuhan Yesus. Termulialah Engkau, Bapa. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Haleluya. Amin. Jumpa di ayat 2 na. Ipe ndang jop ipe. Ipe ndang jop ipe, roha ni Debata pe. Lehononku do dosangku, ndang be marsak ahu disi. Ai dibugang ni Jesus tu dapot ahu hangoluan. Ala hana mate ni do tarapul rohangku. Ima sian pangungkapon. Songon on ma hatana disi. Pangungkapon 14 ayat 13. Jadi hubege ma soara sian banua ginjang na mandok: Surathon ma, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i. Olat ni on tutu didok Tondi i, marsohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida na niula nasida. Tu keluarga saluhutna, kami on so partaruhon na tuatua on, keluarga na pasak i. Hata ni Tuhan songon na gabe sipasohot di bagasan rohanta, ima molo na tuatua on marsohot sian sude ulaon. Molo marsohot artina sogot, asura pe dibaen hamu sipanganon, sidang panganonna be. Sogot naeng mangkatai hamu ndang begeonna be. Jadi molo tataruhon ibana tu pardenggan pasahaton i, nunga tapasahat ibana tu Debata, na mandok martua ma halak na mate. Sura nami, di hata ni Tuhan, na gabe ojahan, na naeng taruhonta, inang na taruhon i on kepada Tuhan ma tongtong mangaramoti hamuna, keluarga nami. Pos roha nami, molo hata ni Tuhan on do na gabe boi sulu, gabe boi tongtong mangaramoti hamuna. Alani marsangap ma Tuhanta i, manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marhite muse, nomor 335. Loas ahu asa laho tu Jesus, tu na dao. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Sai gabe ni Debata do ho. Laho ruar, laho bongot. Marhite nomor 195. Holong do roha ni Debatangku, na tongtong di ahu. Apa, Desa Buluduri, Desa Buluduri. Udah dulu ya, Oin, nanti kita lanjut ya, sayang ya. Nanti kita lanjut ya. Mau pulang dulu kami ya, mau pulang ya. Oke ya, jangan lupa like, subscribe ya. Oke, Bos.